Yavrum, başın sağ olsun çocuğum. Nurlar içinde yatsın. Allah cennetinde kabul etsin. Gonca biz arabadayız, tamam. Tamam babacığım. Tekrar başın sağ olsun yenge. Sağ ol. Allah sabır versin Gonca. Sağ ol. Beni biraz yalnız bırakabilir misiniz? Kızım. Gel ana. Anne. Baba. Artık sonsuza kadar birliktesiniz. Bundan sonra kimse sizi ayıramaz. Biliyorum. Buradan da kovmak istiyorsun beni. Bakışlarından belli. En azından başsağlığı dilememe izin ver ne olur. Başın sağ olsun. Git dediğin için gidiyorum. İtalya'ya dönüyorum. İyi. Gayet isabetli bir karar. Ece'yi de götür. En çok neye üzülüyorum biliyor musun? Sen beni hiç tanıyamamışsın be Gonca. Gidiyorum ama gitmeden önce sözümü tutacağım. Sırrı abi döndü. Beraber emniyete gideceğiz. Ve babamı ihbar edeceğiz. Gittiğim yere seni de götüreceğim. Çünkü biliyorum. Hep aynı gökyüzünü paylaşacağız. Hep aynı bulutlara bakacağız. İkimizi de aynı yağmur ıslatacak. Ve ben seni giderek daha çok seveceğim. Toprak. Gitme. Sen bin o uçağa. İstediğin yere de git, tamam mı? Sırrı abiyle yapılması gerekeni yaparız. Burada yatan benim babam. Senden en ufak bir yardım istemiyorum. Anlaşıldı mı? Ben başımın çaresine bakarım. Bakacağım da. Tamam. Sırrı abi arayacağım. Seni emniyetin önünde bekleyecek. Sen istedikten sonra yapamayacağın hiçbir şey yok. Unutma beni. Gitmek unutmak değil. Aklımda gözlerim varken ben seni nasıl unuturum? Hem sen gitsen bile gülüşüm bende kalacak.